Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире Снежана Тимофеева, сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Хӑтлӑ вырӑнта пурӑнас та, ӗҫлес те килет. Хула таврашӗ программӑна пурнӑҫлама 366 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Маскӑпа перчеткесӗр тухсан штраф пама та пултараҫҫӗ. Кӑшӑллӑ чиртен сыхланма мобильлӗ ушкӑнсем пулӑшаҫҫӗ. Ҫӗр ӗҫченӗсен ылтӑн кӗркунне куравӗ кӑҫал онлайн мелпе иртет. Куракансен, унта хутшӑнакансен йышӗ вара тата пысӑкрах пулӗ. Хӑтлӑ хула таврашӗ программӑпа килӗшӳллӗн Чӑваш Енри общество вырӑнӗсене юсама тӗрлӗ хыснаран кӑҫал 366 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ку укҫапа усӑ курса пилӗк ҫурт картишне тата 35 общество лапамне юсама май килӗ. Проекта кашни муниципалитет тенӗ пекех хутшӑнать. Хӑтлӑ хула таврашӗ программа мӗнлерех пурнӑҫланнине правительство ҫуртӗнче сӳтсе яврӗҫ. Хӑтлӑ та илемлӗ вырӑнта пурӑнас та, ӗҫлес те килет. Халӑх шухӑшне шута илсе хатӗрленӗ проектсене пурнӑҫа кӗртес ӗҫ муниципалитетсенче малалла пырать. Ҫапла паянхи кун тӗлне пилӗк ҫурт картишӗнчен виҫҫӗшӗнче, 35 общество хутлӑхӗнчен 14-шӗнче ӗҫсене вӗҫленӗ. Йӗпреҫпе Ҫӗмӗрлесем графикран юларах пыраҫҫӗ. Республика ертӳҫи Олег Николаев кашни хӗвеллӗ кунпа усӑ курмаллине асӑрхаттарса каларӗ. Подрядчиксем хӑйсем ҫине илнӗ яваплӑха пурнӑҫламасан ҫийӗнчех ку ыйтӑва уҫӑмлатса кирлех пулсан контрактра пӑрахӑҫламаллине асӑнчӗ вӑл. Ҫитес ҫул вара Хӑтлӑ хула таврашӗ программӑпа килӗшӳллӗн 320 миллион тенкӗ пӑхса тухнӑ. Ку нухратпа 22 общество вырӑнне юсаса ҫӗнетме май килӗ. Канашпа Улатӑр хулисем вара кӑҫал Пӗтӗм Раҫҫейри конкурсра гранта тивӗҫнӗ. Канаш пӗчӗк хуласен йышӗнче пулсан Улатӑр историллӗ пӗлтерӗшлӗ вырӑнсем номинацире мала тухнӑ. Укҫа-тенкӗпе икӗ парка тата сквера хӑтлӑх кӗртме палӑртаҫҫӗ. Улатӑрсем кал-кал ӗҫлеҫҫӗ пулсан Канашсен тӗлӗшӗпе вара ыйтусем сиксе тухнӑ. Проекта кунта хулари тӗп лапам, культура керменӗн паркӗ тата сквер кӗрет. Хут таврашне йӗркелесе ҫитереймен пирки ӗҫ-пуҫ чарӑнса ларнӑ. Олег Николаев кӑлтӑксене ҫак эрне вӗҫӗччен туса пӗтерме хушса каларӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юрий Марков. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев паян ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе Ҫӗмӗрле хулинче пулчӗ. Унта пӑхса тухнӑ ыйтусен пӗр пайӗ ҫавӑн пекех халӑх ҫӳрекен вырӑнсене тирпей-илем кӗртессипе ҫыхӑннӑ. Шӑнкӑрав ача сачӗн таврашӗнче спортпа вӑйӑ лапамӗ тунӑ. Ҫуран ҫӳремелли ҫулсене, ытти лаптӑксене асфальт сарнӑ. Халӑх пуҫарулӑхӗпе Ҫӗмӗрлере пурӗ ҫакнашкал пилӗк проект пурнӑҫлаҫҫӗ. Олег Николаев ҫавӑн пекех хулари социаллӑ пулӑшу паракан центрта та пулчӗ. Кунта аслӑ ӑрури ҫынсемпе сусӑрсем валли ятарлӑ лапам уҫнӑ. Вӗсен сывлӑхне ҫирӗплетме, пултарулӑхне аталантарма, кануне йӗркелеме майсем туса панӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Ҫӗмӗрлере ирттернӗ ӗҫлӗ тӗлпулусем ҫинчен хамӑрӑн ҫитес кӑларӑмсенче тӗплӗнрех каласа кӑтартӑпӑр. Халӗ вара тавралӑха тирпейлӗрех, илемлӗрех тӑвассипе ҫыхӑннӑ тепӗр пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулӑм пирки. Хӑтлӑх кӗртес ӗҫсене пурнӑҫлама ҫӗршыв шайӗнчи проектсем те пулӑшаҫҫӗ терӗмӗр. Республика программисем те, район, хула, ял тӑрӑхӗсем пуҫаруллӑ пулни те. Шупашкарти Амазони этнографи паркӗ патшалӑх тата уйрӑм ҫынсен нухрачӗпе ҫӗнелет. Этнокомплекс вырӑнӗнче 15-20 ҫул каялла ешӗл йывӑҫсемсӗр пуҫне нимӗн те пулман. Халӗ вӑл ҫулсеренех ҫӗнелсе, улшӑнса пырать. Иртнипе танлаштарсан кунта аттракционсен те, арт-объектсен шучӗ те темиҫе хут ӳснӗ. Ҫулталӑкӑн кирек хӑш тапхӑрӗнче те этнопарка ҫын йышлӑ ҫӳрет. Канмалли вырӑн лайӑх, конечно. Тем более ҫакӑн пек лайӑх ӑшӑ ҫанталӑкра ларса канмалли те пур, савӑнмалли те пур, вылямалли те пур. Ачасем валли лайӑх вырӑнсем пур. Пандеми тапхӑрӗнче, паллах, ача-пӑча лапамӗсемпе аттракционсем, кафепе шыва кӗмелли вырӑн тата ытти объект та ӗҫлемен. Этнопарка ҫӗнетсе хӑтлӑх кӗртессине те вӑхӑтлӑха чарма тивнӗ. Халӗ строительство ӗҫӗсем ҫӗнӗрен пуҫланчӗҫ. Кунта паян парк лапамне ҫутӑпа тивӗҫтерес енӗпе тимлеҫҫӗ, хунарсем лартаҫҫӗ. Нумай ҫӗнӗлӗхсем кӗртнӗ, пурте илемлӗ тӗслӗ, ачасем валли питӗ лайӑх площадкӑсем тӗрлӗрен, пысӑккисем валли те, ваттисем валли те, ҫамрӑксем валли те. Хӗллехи тапхӑра хатӗрлесе этнокомплексра ача-пӑча катокӗ, тюбинг-кросс аттракцион, апатлану вырӑнӗ тата курав залӗ хута яма палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Инесса Потапова, Игорь Зверев. Ҫӗршыври аграрисен ҫитӗнӗвӗпе «Ылтӑн кӗркунне» куравра паллашма пулать. Вӑл ҫулсеренех Мускавра иртекенччӗ, кӑҫал вара лару-тӑрӑва шута илсе ӑна онлайн мелпе йӗркеленӗ. Куравӑн пӗлтерӗшӗ пурпӗрех чакмӗ. Унта яланхиллех малта пыракан хуҫалӑхсемпе, ҫӗнӗ ӑслайсемпе, техникӑпа тата ыттипе паллашма пулӗ. 22-мӗш хут иртекен курав паян уҫӑлчӗ. Интернет уҫлӑхӗнче пурӗ 40 ытла тӗлпулу йӗркелеме палӑртнӑ курава хутшӑнакансем валли. Чӑваш Республикинчен 20 ытла предприяти хӑйсен ӳсӗмӗпе паллаштарма кӑмӑл тунӑ. Вӗсен йышӗнче Ҫӗнӗ Шупашкарти теплицӑсен комплексӗ, Вӑрнарти аш-какай комбиначӗ, Чебамилк, Акконд тата ыттисем те. Курава хутшӑнакансем 5 номинацире тупӑшӗҫ. Унта чи лайӑх выльӑх-чӗрлӗх ҫемье фермине, ӗҫ пуҫлакан фермера, ял хуҫалӑхри потребитель кооперативне, муниципалитет шайӗнче тухӑҫлӑ ӗҫлекен ял территорийӗсене, хӑтлӑ тавралӑх тӑвассипе ӗҫлекен вырӑнти хӑйтытӑмлӑхсене палӑртӗҫ. Сычуань Чӑваш Ен проект пирки илтмен ҫын ҫук та пулӗ. Китай усламҫисем пирӗн республикӑра выльӑх-чӗрлӗх тытмалли тата сӗт-ҫу тумалли комплекс ҫӗклесшӗн. Ун валли ҫӗр уйӑрма тӗрлӗ вырӑна тишкернӗ. Муркаш, Ҫӗрпӳ, Шупашкар районӗсем ку проекта йышӑнмарӗҫ. Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнчи Мӑн Улхаш ялӗ ҫывӑхӗнче ферма тӑвас ыйту та уҫӑмлӑ мар. Китай усламҫисене унта та хапӑл туман. Тӗп сӑлтавӗ хӑнасем Раҫҫей саккунӗсене тӗпӗ-йӗрӗпе пӑхӑнманни. Чикӗ леш енчи инвесторсемпе ӗҫлессине вара ҫӗршыв шайӗнчи влаҫ тытӑмӗ йӗркелесе тӗрӗслесе тӑрать. Китай ҫыннисем сӗнекен проект Раҫҫейри строительство тата санитари виҫисемпе килӗшӳллӗ пулмалла. Хальлӗхе вара ӗҫ хучӗсене йӗркене кӗртсе ҫитермен. Ҫавна кура Мӑн Улхаш ял тӑрӑхӗнче нимӗнле ӗҫ пуҫарма та ирӗк ҫук. Тата тепӗр пысӑк кӑлтӑк та пур иккен. Ҫынсем пурӑнакан ял-хула ҫывӑхӗнче промышленноҫ объекчӗ ҫӗклес тесен пирвай вырӑнти генплан текен документа улшӑнусем кӗртмелле. Ҫакна тума вара таврари халӑх сасӑласа ирӗк памалла. Ҫӗмӗрле ҫыннисемпе паян кун тӗлне ку ыйтӑва никам та сӳтсе явман-ха. Необходимо максимально Чӑн малтан пур хутсемпе те вырӑнти халӑха паллаштармалла. Ҫынсен пур ыйтӑва та уҫӑмлатма пултармалла. Кунашкал проектсем ӗҫе кӗртес тенӗ чухне халӑх шухӑш-кӑмӑлӗ пӗрремӗш вырӑнта пулмалла. Тата, паллах, Раҫҫей саккунӗсене ҫирӗп пӑхӑнмалла. Ҫак ыйтусене тивӗҫтерсен эпир инвестора пур енлӗн пулӑшма хатӗр. Ҫапла вара Сычуань Чӑваш Ен проект пуласлӑхӗ паян кун та уҫӑмлӑ мар. Ӑна малалла тӑсас тесен Китай усламҫисен строительство ӗҫӗнче, ҫӗрпе усӑ курассинче, выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетессинче, сӗт-ҫу туса илессинче еплерех технологисемпе усӑ курассине тӗплӗн ҫырса кӑтартмалла. Ун хыҫҫӑн вара халӑхпа канашлама пуҫламалла. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин. Кӗркунне ҫитсенех ачасем те, аслисем те грипп тата сывлӑш ҫулӗн чирӗсемпе нушаланаҫҫӗ. Тӗрлӗ эмел туянса ҫине тӑрсах сипленме тивет. Чылай чухне ашшӗ-амӑшӗн тимсӗрлӗхне пула эмелпе сиплӗ хутӑшсене виҫесӗр нумай ӗҫсе ачасем наркӑмӑшланаҫҫӗ. Кун пек чухне вара сыватмӑшах кайма тивет. Соня Осипова кӗҫех 4 тултарать. Чирленӗ пирки вӑл ача садне ҫӳремен. Хӗрача килте пиччӗшӗпе тата амӑшӗпе пӗрле пулнӑ. Асли ҫӳлте ҫӳлӗкре тӑракан пылак шӗвеке урайне ӳкернӗ пулнӑ. Хӗр пӗрчи вара амӑшӗнчен вӑрттӑн ӑна тӗпӗ-йӗрӗпе пушатнӑ. Ӳслӗкрен пулӑшакан сироп килӗнчи пушшине курсанах Зоя Осипова ачине шыв ӗҫтернӗ, васкавлӑ пулӑшу чӗнсе илнӗ. Вӗсем хӗрачан ӑшчикне тӳрех ҫутарса кӑларнӑ. Шупашкарти ача-пӑча больницинче токсикологи центрне леҫнӗ. Сыватмӑшри тухтӑрсем ӑна тӳрех пулӑшма пултарнӑ. Ку тӗслӗхре телее хӗр пӗрчин амӑшӗ ҫумра пулнӑ, вӑхӑтра асӑрханӑ, пирвайхи пулӑшӑва та тӗрӗс панӑ. Шел пулин те ҫавнашкал тӗслӗхсем тӑтӑшах сиксе тухаҫҫӗ. Хӑш-пӗр чухне ача пурнӑҫӗ синкерлӗ вӗҫленме те пултарать. Ҫавӑнпа та шурӑ халатлисем аслисене ҫав тери тимлӗ пулма ыйтаҫҫӗ. Сипленмелли шӗвексене, эмелсене ятарлӑ шкапра ҫӑрапа хупса усрамаллине аса илтереҫҫӗ. Регина Кубайкина, Наталья Мальчикова, Игорь Зверев, Георгий Кривошеин, Республика. Кӑшӑл чир ересрен кунсеренех ҫынсене маскӑпа перчетке тӑхӑнма сӗнеҫҫӗ. Ку йӗркене общество транспортӗнче мӗнле тытса пынине паян Шупашкарта мобильлӗ ушкӑнсем тӗрӗслерӗҫ. Хальлӗхе никама та штраф памарӗҫ. Анчах та сывлӑх йӗркине пӑхӑнмаллине ҫирӗппӗн асӑрхаттарчӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе килӗшӳллӗн ҫынсем йышлӑ ҫӳрекен вырӑнта перчеткепе маска тӑхӑнмалла. Кунсерен ятарлӑ мобильлӗ ушкӑнсем общество транспортӗнче ҫак йӗрке мӗнле пурнӑҫланнине тӗрӗслеҫҫӗ. Вӗсем паян пӗрремӗш троллейбус водителӗн саппас маска пулманнине палӑртрӗҫ. Пӗрре тӑхӑнмалли маскӑна кашни 2 сехетрен улӑштармалла. Нумай тӑхӑнмаллине ятарлӑ шӗвекпе сирпӗтсе тасатмалла. Шел пулин те водительсем ку йӗркене ҫирӗп пӑхӑнмаҫҫӗ. Рейд вӑхӑтӗнче вӗсене асӑрхаттарчӗҫ, теприлӗхсен штраф парӗҫ. Ҫынсен ытларах пайӗ, паллах, маскӑпа перчетке тӑхӑнмаллине ӑнланаҫҫӗ. Шел, ҫирӗп ҫак йӗркене пӑхӑнакан сахал. Пожилойсем тӑхӑнаҫҫӗ, а ҫамрӑксем тӑхӑнасшӑн мар. Каждый кун перчаткӑпа, маскӑпа ӗҫлетпӗр эпир. Ир пуҫласа каҫчен. Пурте, чтоб хӑйсене хӑйсем сыхлаччӑр, и ҫынсене тоже сыхлаччӑр. Эпир ытлашши ҫӳреместпӗр транспортпа. По необходимости анчах тухатпӑр. Кирлӗ чухне анчах тухатпӑр. Эпир тӑхӑнмасассӑн хамӑра кам пире хӳтӗлет? Хамӑра хӳтӗлемесен никам та хӳтӗлемест. Ҫавӑнпа та кашни ҫыннӑн тӑхӑнмалла тесе шутлатпӑр эпир. Любой ҫӗре кӗрсессӗн, общественный вырӑна кӗрсессӗн тӑхӑнмаллах пек туйӑнать. Хамӑра хамӑрӑн сыхламалла. Никам та сыхламасть пире. Ҫӳремелле ӗнтӗ. Ҫӳремелле. Ну, эпир эп тӑхӑнман, конечно, ман пур-ха сумкара ӗнтӗ. Но тӑхӑнман. Транспорта, обществӑлла транспорта килнӗ чухне тӑхӑнатӑр-и? Тӑхӑнкаланӑ хӑш чух, хӑш чух тӑхӑнман та. Тӑхӑнсан задыхаешься ӗнтӗ. Мобильлӗ рейдсем малашне те иртӗҫ. Вӗсен тӗп тӗллевӗ – ҫынсене штраф парасси мар, хӑйсене упрама ятарлӑ сыхлӑх хатӗрӗсемпе усӑ курма хӑнӑхтарасси. Истори чӑнлӑхне упрас тата Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 75 ҫул ҫитнине халалласа кӑҫал Раҫҫейре Астӑвӑмпа мухтав ҫулталӑкӗ иртет. Ҫакна шута хурса Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей парти те тӗрлӗ конкурс йӗркеленӗ. Вӗсен ҫӗнтерӳҫисене паян савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура чысларӗҫ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине халалланӑ чи лайӑх шкул музейӗ конкурса пурӗ ҫӗршыври 77 регионтан 3000 заявка тӑратнӑ. Тӳресем 96 ҫӗнтерӳҫӗпе 52 лауреата палӑртнӑ. Лауреат ятне Чӑваш Енри икӗ музей тивӗҫнӗ. Вӗсем Ҫӗнӗ Шупашкарти 18-мӗш лицейри тата Вӑрмар районӗнчи Чупайри пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан вӑтам шкулти музейсем. Раҫҫей паттӑрӗсене халалланӑ ӗҫсен ҫӗнтерӳҫисене те паянхи чыславла саламларӗҫ. Ҫавӑн пекех Пӗрлӗхлӗ парти пуҫарӑвӗпе кӑҫалхи нарӑс уйӑхӗнчен пуҫласа ҫурла уйӑхӗн ҫурриччен «Манӑн ял» фотоконкурс иртнӗ. Унта Чӑваш Енри 200 яхӑн ҫын хутшӑннӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсене «Ял ҫемйин сӑнарӗ», «Манӑн юратнӑ ял» тата «Хресчен ӗҫӗ» номинацисенче палӑртнӑ. Ҫӗр ҫыннӑн тӑрӑшулӑхӗ яланах пархатарлӑ. Ятлӑ-сумлӑ ӗҫченсене вара хӑйсем хыҫҫӑн та халӑх чылайччен чыслать. Красноармейски районӗнчи Кӳлхӗрри Карай ҫыннисем кунта ҫуралса ӳснӗ, ӗмӗрне ҫак ялтах ӗҫлесе ирттернӗ Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх тава тивӗҫлӗ ӗҫченне Виталий Платонова паян та ырӑпа асӑнса пурӑнаҫҫӗ. Хаклӑ ҫынна чысласа унӑн ҫутӑ сӑнарне, ӗҫӗсене халӑхра упрас тӗллевпе ял ҫыннисем асӑну хӑми уҫма шутланӑ. Палӑртнӑ кун Кӳлхӗрри ялне Виталий Николаевич пурӑннӑ ҫурт умне халӑх йышлӑ пуҫтарӑнчӗ. Тӳре-шара та, пӗрле ӗҫленӗ юлташӗсем те, тӑванӗсем те. Виталий Николаевич Платонов Карай ял тӑрӑхӗшӗн, Кӳлхӗрри ялӗшӗн тата Красноармейски районӗшӗн нумай тӑрӑшнӑ, нумай вӑй хунӑ. Шел пулин те пирӗнтен вӑхӑтсӑр уйрӑлса карӗ. Ҫавӑнпа та тӑванӗсем тӑрӑшнипе ял халӑх сума сунипе эпир унӑн ячӗпе хисеп хӑми уҫас терӗмӗр. Вӗрентӳ ӗҫӗн ветеранӗ, чылай ҫул Карайри вӑтам шкула ертсе пынӑ Римма Малинина хисеплӗ ентешӗн пурнӑҫӗпе ӗҫне-хӗлне тӗпӗ-йӗрӗпе пӗлет. Ял хуҫалӑх тытӑмӗн ҫамрӑк специалисчӗ тӑван яла таврӑнасси никама та иккӗлентермен. Ҫак пултаруллӑ та ӗҫчен ҫамрӑка Россия колхоз правлени членӗсем асӑрхаҫҫӗ. Ӑна хуҫалӑхӑн тилхепине шанса параҫҫӗ. Ҫак тилхепене вӑл питӗ ӑнӑҫлӑ, ҫирӗп тытса пырса 19 ҫул хушши ӗҫлет. Ҫак хушӑра питӗ нумай ӗҫ туса ирттерет Виталий Николаевич. Вӑл ӗҫленӗ вӑхӑтра районта, республикӑра малта пынӑ майӗпе эпир Виталий Николаевич ертсе пынипех ӗнтӗ ҫак пилӗк карай, чӑн малтан карайне газ пӑрӑхӗсем хума пултартӑмӑр. Виталий Платонов хуҫалӑх аталанӑвӗпе танах ял ҫыннисен ырлӑхӗшӗн нумай ӗҫ тунӑ. Асфальт сарнӑ ҫулсем, тавралӑха хӑтлӑх кӗртесси пурне те ӗлкӗрнӗ, ларма-тӑма пӗлмен пуҫлӑх. Пур ҫӗрте те вӑл чуна парса, чунран тивӗҫлӗ ӗҫлесе пынӑ. Ҫавӑнпа та кунта питӗ, конечно, пирӗнтен хӑвӑрт уйрӑлса карӗ, вӑхӑтсӑр уйрӑлса карӗ. Ҫавӑнпа та хӑй питӗ пысӑк ӗмӗтпе пурӑнатчӗ, нумай ӗҫ тума тата пултаратчӗ. Шел пулин те ҫапла пулса тухрӗ. Ҫавӑнпа та эпир ӑна нихҫан та манмӑпӑр. 40 ҫул ытла ял хуҫалӑхӗнче вӑй хунӑ Виталий Платонов ҫӗнӗ саманара та алӑ усман. Юлашки ҫулсенче вӑл хресчен фермер хуҫалӑхне ертсе пынӑ. Ялти ҫамрӑксене спортпа туслӑ пулма вӗрентнӗ. Карайри вӑтам шкулпа тачӑ ҫыхӑну тытнӑ. Унта ирӗклӗ майпа кӗрешекенсен секцине йӗркелесе янӑ. Унӑн тата тепӗр ырӑ тӗслӗхне те халӑх асра тытать. Виталий Николаевич мӑшӑрӗпе тӑванӗсен тӑлӑха юлнӑ ачисене усрава илсе аслӑ ҫул ҫине кӑларнӑ. Ашшӗне халалланӑ асӑну хӑмине шӑпах вӗсем уҫрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Роза Деменцова, Александр Магарин, Сергей Рябчиков. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен.